The views and opinions expressed by the hosts and the guests do not reflect those of the show, the management, and the company. Aksyon ko sa mga nangangailangan. Aksyon ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan. Aksyon ko patuloy na magsisilbi. Isang masipag na pilantropo. Sa hirap at ginawa kasama mo. Malapit ang puso sa mga natutulungan. May aksyon lagi sa nangangailangan ng idol nating congressman. Marami nagawa sa Kabikolan. Ang ako Bicol sa pamumuno ni Kong Zaldico. Aksyon ko, may magagandang programa sa buong bansa. Aksyon ko, sa anumang kalamidad handang tumulong. Aksyon ko, ang ating katuwang sa kaunlaran. Aksyon ko, si Kong Zaldico maaasahan. Aksyon ko sa mga nangangailangan. Aksyon ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan. Aksyon ko patuloy na magsisilbi. Sama-sama tayo sa pagtutulungan. Kasama mo ang aksyon ko. May mga tulong sa kabuhayan, sa edukasyon, infrastruktura, may benepisyo, may mga ayuda, medikal, pinansyal at teknolohiya. Senior citizen, kabataan, lalo sa may mga kapansanan, mga planong na isakatuparan, may malawak na bisyon sa kabutihan. Aksyon ko, may magagandang programa sa buong bansa. Aksyon ko, sa anumang kalamidad handang tumulong. Aksyon ko, ang ating katuwang sa kaunlaran. Aksyon ko, si Kong Zaldico maaasahan. Aksyon ko sa mga nangangailangan. Aksyon ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan. Aksyon ko patuloy na magsisilbi. Aksyon ko sa mga nangangailangan. Aksyon ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan. Aksyon ko patuloy na magsisilbi. Aksyon ko, aksyon ko. Sarong marin na pagkahapon mga ka-aksyon, aldaw kita ngunyanin Miyerkules, petsa 17, kan bulan kang Nobyembre, taong 2021. Kamiliwat mga ka-aksyon, ang sa inyong makakairiba, daing iba, Remy Araneta Mindones, ang mga Salvador, kan Bicolandia. Ako man po, ang sa indong lingkod, siyempre pa Mr. Siram Joshua Martinez, nagpapaabot ng masiram na pagkahapon mga kababayan sa bilog na Bicolandia. Mga ka-aksyon, ang programang inipigatod sa indo kan ako Bicol Party List, ini man ang programang kakampi kan mga inaapi. Kasurog kan mga Bicolano, katabang kan mga nangangaipo. Inian, tabang, Ora mismo! Maray na pagkahapon mga ka-aksyon, live kitang nadadangog sa 90.7 Radyo Oragon Legazpi, asin 88.7 Radyo Oragon, Birac, Catanduanes. Siyempre, live na live kita sa Facebook Live, kan sa tuyang Facebook page. Yes. Action ko Center, Action ko Online TV, ako Bicol Party List, and siyempre pa sa mismong Facebook page, kan sa tuyang Congressman, kan ako Bicol na nagpapadaba sa mga Bicolano, Congressman Saldico. Ayan, maray na pagkahapon, partner, asiring mantabi sa tuyang mga Masiram na hapon, parantabay. Miyerkules kita ngunyan, Correct. 17. 17 kan bulan kang Nobyembre. And shout out partner sa tuyang mga parantabay ngunyan na pagkahapon, over live Facebook, igwa kita ning 3,900 viewers. Ay, sige, mabuhay ka mo and sabay salamat sa pagsabay nindo mo niya na pagkapon. And gusto ko lang iparagiromdom sa indo, kundi ako nagkakamali, kundi ipapigbabago kan apik, sa aga po may scheduled brownout maghapon. Yan, scheduled brownout. Buon alas 9. Nin aga? Yes, Sundo? alas 5 nin pagkahapon. Isuy huralawig. Yan, partner. Romdo mo, partner, kasuod ma. Oh. Ang napagulayan tadig sa tuyang programa, partner. Ini so reklamo sa pinutol na pensyon ni Nanay Uy, may Teresita breaking news lang Deza. pala ako. May breaking Oh, news sige, lang ako sa partner. imo. Naitaram ko bago kita nag-ere. May naghabol pa na nag-atras ng kandidatura kasudma. Kasudmang alas 4:40 Dalagan din partner, pagkahapon. nagdadalagan para congressman Yes. sa Tercer Distrito Si Canalbay. dating Congressman Reno Lim, formalmente na personalmente na nag-withdraw kasudmang pagkahapon kan sayang kandidatura bilang congressman
kang tercer distrito kang probinsya kan Albay. Ayan, kung ano man ang rason Kinumpirma partner, riyan personal mismo niya yan. ni Attorney Maria Aurea Bunaw. Alright. Partner, balik kita digdi sa tuyang pag-uulayan ngayon ng paghahapon, partner. Kasi kasudma, ang urulay ta digdi, partner, itong pinutol na pensyon ni Nanay Teresita Ang gusto Desa. kong maaraman mo niyan, kasudma, hanggang kasudma ang napagurunan ta pinutol. Pinutol. Pero sabi kang taga DSWD, may chance ang maibalik. Anapot ko mo niyan, ano maibabalik o dahi? Istoryahin daw ako. Yan, partner, kasi nakaulay ta ang DSWD kasudma asin personalmente tag inibahan. Iniong staff kan DSWD si Ma'am Mabel Bonoobra. Tanganing gibuhon, partner, ang revalidation asin reassessment digdi sa naunang bitan ng pensioner. Yan. Ayan. Kaya, partner, aramon ta ang naging dalagan, partner, asin ang naging resulta. Ilingon ta, partner, sa istoryang ini. Pagsabi ko gani, dahil na akong tiwala. 3 taon kami kay halat. Kaya garo nawa rambaga kay sabi ko gani sa inda Ma'am Tabe, dahil sa ako mag-route sa buo, tabako man kamuan. Talagang may ako, may garo maraot ta buot. So na mamahala sa indo. And kung wala naman po ka muna na iba pong tiga-asahan, aside po duman sa pension na nakukuha ni tatay, may possibility po na makabalik po kamo sa social pension. Considering po nanay na arog po ngunyan, halika pa lang po sa doktor kasi po may igmamati ka na po. So, Maki mo na dakan dugo ko, ibunuan. po, idadagdag pa po nanay dyan, syempre may mga bulong ka na pong kaipuhan i-maintain, iinom po para po dyan sa namamati mo. So, possible po nanay na makabalik ka po sa social pension program. And yung yung kung nuarin po, baka by next payout po nanay, makasabay ka na po sa payroll po ng social pension. Ayan. Oh. Pwede yan, pwede na. Siya na nga sasabi na niyo na makakabalik Ayan ka. po. So, next payout, Yes po. possible na makuha na. Okay. Salamat utunon kung ibalik. Pero itong nawawara akong mga dating kunyan, pwede pa itong ibalik dahil na nanggad. Hindi po nanay, kasi po nanay, as per checking po nanay, starting 2019 po, wala ka na po sa payroll. So 2019, 2020, 2021 po nanay, second sem 2021 na po kitangon yan, wala na po yun nanay. Kasi po, every after payout po nanay, nagkakaigo po ng liquidation ang mga SDOs po. Magayon na baretaan din ako sa Iyo, kanila, Ma'am Mabel, kay Ma'am. na maibabalik ka mo. So, ibig sabihin, next payout, Yes po. kasabay na By ka mo. 2020. Dakulaon ko gani Tabe, Ma'am, na pasalamat. Kundi Mogma. makaugmahon, kundi ipig-express ko sa Ma'am sa mga nakaagi. Tay, ano ang pagmatingon niyan, tatay, na yaon na digdi so taga DSWD, as in, ang according sa iya, maibabalik na ka mo sa social pension. Siyempre Ma'am, dakulaw na pasalamat ko na may balik kiraray so pensyon. Ta dakulaw na bagay yan Ma'am sa mo. Ta siring sa mong nang titios. Kaya nagpasalamat manggiraray ako kay Ma'am Mabel na talagang insist niyang matabangan kami. Buda niya umpaman ngani kamo. Iyong man sana Ma'am, kaya dakulaw ng pasalamat ko dahil sa ako Bicol, sa mga congressman ta, kay Pino Garben, kay Congressman Saldico, buda sa Radyo Oragon, buda kay Ma'am Nababel. Dakulaw na pasalamat kung maibalik iraray. Tibaan lamang maibalik talaga. Iyo man sana ang pigkukunyan ming dakulaw na tabang sa Samuya. Nahiling ko, titabangan tulos kan aksyon ko, ora mismo. Dahil na pigparapahaloy. Kaya, ngunyan dakulaw ng pagtubod ko na sa aksyon ko, na ora mismo tatabangan ka kung may complaint kang talagang dapat resolveran. Maugmahon ako makabalik giraray. Makabakal ka kay Bulong. Salamat na nakulaon sa endo, sa ako Bicol. Ayan, partner. Ay. Labian kaugmahan ko, partner. Congratulations, partner. Salamat, na personalmente tinutukan mo. Sa bagay, klaradong-klarado, partner, ang mensahe. Yan ang gusto ni Congressman Saldico. Na ang tabang ora mismo, ang Action Co Center, makatabang ora mismo sa mga siring kaini na agrangay, asin, reklamo, kan mga kababayan, tanan nga ipo kipag-alalay.
especialmente partner, mga gurang na partner. Yes. Na nangangailangan po talaga ng suporta gikan sa gobyerno. And pasalamat man kita duman sa DSWD na tulos Ayan. na nag-aksyon. Actually, naghalap pa ito sa tuya partner. Tapos syempre, yaon na siya duman partner sa Bakakay. Ngunyan partner, kita ba nga nagprograma pa. So, Ini ang pigpahalata patunay, talaga. partner, na pag talagang tinutukan, tinawan ng magkakanig ng atensyon, prioridad ang mga siring kaning problema, may maray na resulta na maabot sa tabang yan, kang tabang ora mismo, kan Yan. aksyon ko sa Pero partner, personalmente, yaon ni si Tatay Ente, Tatay Vicente Manoy Desa. Ente. Yan. Para personal man partner, na ipaabot sa tuyan sa iyang kaugmahan asin pasasalamat. Maray na pagkahapon tabi, Tatay Ente. Ente. Marayin na hapon man tabi sa Edugabos, digdi sa aksyon ko. Oh. Ano ang masasabi mo, Manoy Ente, pagkatapos ka nagkapirang aldaw na masigasig na pag-asikaso kan Action Call Center tabang ora mismo sa imong naging agrangay and ni Mrs. mo digdi po sa laog kang programa? Kaya, dakulaw na pasalamat ko digdi sa aksyon ko. Salamat. Na natabangan kami dahil ka na pagpapahaluyon ora mismo asikasuhong ka. Nagpasalamat ako gabos sa nagtarabang lalo na kay Congressman Pido Garbin saka kay Congressman Saldico na natatabangan ang siring kaning nagtitios na may complaint digdiyo sa DSWD na dapat papakarayaan gibo sa mga nagtitios na tao. Dapat estudyaran ba ganin na tabi gabos bako sa nang pag garoki karakulusan na ninda na sabi kan ni Na day pagparatubod sa mga sabi-sabi. Yan. Iyo, tabi. Oo, dapat talagang i-validate as in i-assess kung talagang inibang mga Para mo, Manoy Ente, senior na ini- nangangaipo. Ara mo, Manoy Ente, dakulaon na bagay so paglantad mo. So sa imong pagpaabot ning agrangay, ara mo kunata, magsiserving leksyon ini Correct. and magsiserving panalmingan ini. At dyan, sa bakulang sa Bakakay, So, mga sa diagnosis gabos na partner. lugar kan Kabikulan or sa in pa man na parte kan Pilipinas, na may mga siring kaining sitwasyon, lalo na sa pension kan mga senior citizen, lalo na garubaga na papasipara, dahil natatawang ki magkakanigong pagriparo Atensyon, partner. Kasi Oo. partner, may mga kababayan kitang mga senior na talagang day ninda aram partner kung ano ang dapat nindang gibuhon Ya, sa insinda masunod. ano man Salamat. Manoy Ente ang masasabi mo kay Ed Alinggawan at saka duman sa mga senior citizen official kan Bakakay na medyo nauratraso so pag-asikaso kan mga nakalipas na aldaw? dahil man talaga pig-asikaso. Mala nga ni kay President kan Senior marani kapasana nyaong kapasana marani sa iya ang taramon niya tulos masaing ka mo dahil mong kamulig din sa lista di ka rin baga Pigpadisgaran na tulos. maraotong pagdagugo na saro kang presidente dating kagawad kan munisipal Bakakay nata siring kan ang simbag sa ng titios. Sa ngunyan po tatay, medyo balik na ang sa imong tiwala sa DSWD. Iyo po, lalo na matiwala talaga kung ang tiwala ko kung maitatao talaga Sa sunod na payout. sa agum ko ang pension talaga kan para sa senior sa susunod na payout sa ayan. Baklayon. Dahil ka maghadi tabi tatay, tababantayan tatabi yan. Tututukan yan. Tututukan ta pa Ni yan. partner. Kasi aside duman partner sa pigpromesa ni Ma'am Maybel, Bunaobra, ang staff tabi kang DSWD niya talagang makakasabay partner sa susunod na payout. Nya, Si ano Ma'am masasabi Teresita mo, Desa. Manoy Ente, sa magayon na obheto ni Congressman Saldico kaya dinisenyo ining programang ini natabang ura mismo? Kaya nga ni dakulaw na kong pasalamat sa mga congressman na si Pido Garbin, si Congressman Saldico na nag-organisar kansiring kaning aksyon ko na tabang ora mismo. Kaya so iba pa dyan na tao na siring sa kuya sa mo na dahil piga-asikaso kan DSWD dapat maglantad ka mo nganing makuataan bako maninday yan sa tuya iyan
natabang ng gobyerno. Siguro ba kulang DSWD? Gabos na mga ahensya. Gabos na ahensya ni So gobyerno mga na may dapat inagrangay dyan. may maitao mga na inagrangay suporta. dyan na dahil natatawan atensyon kan mga ahensyas ni gobyerno. Serbisyong Maglantad ka mo. tunay, partner, as in Kasi totoo. tama Dapat, si Manuente, pag day ka naglantad, day ka na talaga matatawang Actually, partner, kung warang nagre-reklamo talaga, Yes. dahil may mapapansin, na igwanin mga... Arog kan baga na istorya ko sa imo. Oo. Hali ako sa sarong opisina ni gobyerno. Kan pag Abu Dhabi pinatukaw sa nakon gwardiya, mainiton. Medyo Ika nga ni partner, bistadong personalidad. day man ako minbid. Day ka na gustuhan. Day ako nagpapamidbid. Pero partner, kang naaraman, Kanpig para explikaran ko sinda kung ano ang trabaho ninda bilang empleyado kan gobyerno. nagiriro, partner. Kan nagdanong sa kana ako nagpamidbid. Kan na-explikaran ko na. Yan ang problema. Nasibot partner. Ngayon sir, uni ngayaan mga chino. see? Tapos ngayon sir sa sunod maski day ka na Kaya nga ni partner, yan ang nagiging problema, di ba? Sugo mo na lang. Makairak partner sa mga kababayan niya to na saradit na nga ni. Sabi nga ni Tatay Ente, saradit na nga ni Buda Tius pa, lalo pang pigsisiring. So tubod ka naman no Ente, na ang ako Bicol katabang na kasurong Kasurong pa. pa. Yan. Iyo nga ni tabian dakulao na kaugmahan kan. So, mga nagtitios na natatabangan kan siring kaning okasyon na mag-complain ka, day ka haluyon, ora mismo tatabangan ka. Kaya dakulaong kong pasalamat sa mga congressman, si Pido Garben, si Congressman Saldico. Dakulaon kong pasalamat na nag-organisar kansiring kaning pagtabang na so nagtitios talagang tatabangan ka ora mismo. Ayan! Yan! Oh, yan! Mabuhay! Ora mismo! Ora Habang mismo. nagalat ka tabi, Tatay Ente kang Pensyon. payout. Abang nagalat kang payout. Nagalat ka kang payout, resibihon mo tabi ining dikit na tabang, pero Ikaw dakulang pa, pagpapadaba. gusto mong Hali. sabihin, maliban duman sa tabang na pinag-asikaso mo, habang naghalat si Manoy Ente, igwa na. Ini tabi, Ayun. financial assistance hali tabi kay Congressman Saldico kan ako Bicol. Anong Party masasabi List. mo Manoy Ente? Kaya dakulaon ang pagtubod ko. Kaya tama man so ginibo kong pinirit ko sa buot ko na Makabutig de. paanong maka maibulgar ang datang gibo kan lalo na yung mga sa gobyerno na siring ka nagibo na imbis para sa tao piputol dahil tamaramang kung ano ang gustong sabihin dapat sabi ni Ma'am Aurora dakulon na akong tabang dakulon na kaming tabang na ang gustong sabihin ko sa nagtatabang sa mo na dapat kung dakulon na tabang, i-specify ninda ba kung itaram sinin sa ninda, huling ngaya dakulon na tabang sa indog nag-aabot. So day pwede Not eligible nga yan. Manoy Ente, day pwede ang mga imahinasyon sila. Oo, Dapat talaga naka-black and white. black and white, Ayun. naka-specify kung Yan. sa inhali. Yan, Oo. para Tanganing- bukta ka niya, not eligible. Iyo, tabi ma'am. O anong mensahe mo kunyan kay Ed, ang sa indong presidente? Day naman akong Day ka ng mensahe. Ay, saya. Day na. Tapos na Kunyan partner. saya. Ang saya kasi nakalapos na ito. nakaantos na sa uro alangkaw sa dapat na partner. Iyo Okay. Kaya yun na ini partner. Ang importante duman Tatay Ente, sa masunod na payout, kasabay na si Madam Teresita Desa, ang sa imo tabing esposa. Ayun. Kaya baga, makaugmaw na ini yung Ako Bicol, makaugmaon na ginibong organisasyon ang Ako Bicol na pag naghagad ka kitabang, ura mismo, dahil ka na magpaparahaluyan, ura mismo, tatabangan nga kan sa Ako Bicol, aksyon ko, digdiyo. Kaya nagpapasalamat ako sa gabos na Linuya sa tatay. Ura mismo. tabang ligdi sa mo. Aha. Na so nag-intiro, na so nagtatabang, so nagpipahiling talaga ang tabang sa tawong nangangaipo ang Ayan, kitabang. partner. Ayun, mabuhay. Aram mo, Ang partner. Ako Bicol, katabang na. Kasuro pa. Batay ko, partner, ang intense ni tatay. Tapos Oo. kaugmahan niya, sudagit niya, partner, na-convert into kaugmahan, as in pag-asa, partner. At saka, isabi ko nga ni Arog kang na-mentionan ko sa bago partner, ining nangyari kay Manoy Ente at saka kibisis niya, magsirbing pamukaw, magsirbing Sa may mga panalmingan, kaparehas na sitwasyon, sa mga partner. may kaparehas na istasyon, Sitwasyon. Yan. Magboses na kamo, mag-agrangay kamo, tangarig maaraman kan mga nanunungdan na may problema pala. Correct. And dyan sa danganing Saint maaraman Lugar. kan sa tuwing mga kababayan na igwa ka mong kasurog, as in katabang, an ako Bicol party list. Ayan, katabang na ha. Kasurog pa. Sa samuyang pagbabalik, lalaki na na-stroke, nagrani sa Action Call Center, yan sa pagbabalik kang tabang. Ora mismo.
18 years akong senador at nagsulong ng mga batas na nakakatulong sa mga nangangailangan. Para sa aming edukasyon. Para sa karapatan naming mahihirap. Batas para sa aming kabuhayan. Batas para ipagbawal ang child labor. Mga batas para sa kalikasan at climate change. Mga batas na ginawa ko na napapakinabangan ngayon. Sana makatulong pa ako sa mas marami. Lauren Legarda. Daan-daan na po ang mga nakapagtapos at may mga kanya-kanya ng propesyon. Sa kanilang pagpupunyagi, walang masidlan ang kanilang mga ngiti. Yun at sa Gabos, nagpapasalamat po ako sa AKB. Gusto ko lang po magpasalamat sa Ako Bicol sa opportunity na tigtatao po araw po sa kuya na estudyante. Dahil naandyan lang, katuwang lagi, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Sabi nila, aalagaan namin kayo. Pero ba't parang napabayaan nila kami? May nagawa na ba sila para sa masa? Kailangan namin ng kasama, ng kamasa. This is a paid advertisement. Ang Ako Bicol Party List, marami nang natulungan, mahigit 1 dekada nang naninilbihan, nanguna sa pagpapagawa at pagpapaayos ng mga kalsada sa Kabikulan. Access Road leading to Bicol International Airport, Legazpi City Coastal Road, Mabinit, Lidong Alternate Road, Bangkeruhan, Misua Road, Upper Mabinit Road, Mayon, Mariawa, Puro Road, Bagakay Coastal Road and Shore Protection, Buyuan, Lidong Alternate Road, Bugtong, Pawa Road, Tahaw Road, Matnog, Banyadero, Miisi Road, Mabinit, Matanag, Alternate Road, Miisi, Bunga, Alternate Road, Buena Vista, Maipangi Road, Imalnod, Mariawa Road, Buena Vista, San Isidro Road, Mayon, Mariawa Road. Nanguna sa pagpapatayo ng maraming infrastruktura. Bicol International Cruise Ship Terminal, Bitano, Multipurpose Building, Buraguis Elementary School, Multipurpose Building, San Roque, Multipurpose Building, Buena Vista, Multipurpose Building, Legazpi Science High School, Multipurpose Building. Kaya salamat sa Ako Bicol, tadakulan ang tabang di Kisamuya. Maraming salamat, Ako Bicol Party List. Marami pong salamat. Kaya saan ka pa? Sa dati na, may serbisyong pinagtibay ng panahon, mas pinatindi pa. Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Bong, yung naumpisahan ko, tapusin mo. Mga bagong highway, tulay, tren, dapat ma-enjoy na kaagad ng mga tao yan. Kailangan lahat bakunado at laging may ayuda pag kailangan. Huwag dapat makabalik ang mga drug lords para ligtas ang pamilya. Yung ginawa mong malasakit centers, maganda yan. Padamihin mo pa. Magkasama tayo. Tayo ang nagsimula, tuloy-tuloy lang. Bong. Mga pasyalan at lugar na mapapaagda ka. Mga pagkaing lasang pahingi pa nga. Pahingi! Mga personalidad na mapapasana all ka. Sana all! At iba pang kwento sa Bicol nyo lang makikita. Akong rumdum ko na nag-aaro kami duman sa sa Busay. Tangki sa nang sadayan ituon tapos may may tubong mga arukan mga daynganing sando pa. Duman kami nagsalod. Noon nawala pang mahirap ang tubig dito, walang tubo sa ilog.
Nag-aaral po kami, madam, dyan sa may gilid naan. Gripo pa, aliudo man so. Taday pa man ini, madam, so talagang diretsong tubig baga duman sa mo. Ang kailangan namin dito, madam, pa, yung tangke namin doon, sa mismo doon sa source, dapat makalaki ang tangke. Kulang tabang, madam, ta syempre, dahil na magkukulang ang tubig mi. O yan ang paggamit mi. Kung sa ano baga, madam, bastante naman ang mi gamit ki tubig. Sobrang maalaga yan dito sa amin dahil makakatulong pa talaga lalo doon sa doon na relocation, medyo hindi nasagat ng tubig masyado. Kaya nga, pwede mo ito pa diretso doon. Awi, dakulao na kaugmahan ni igwa na kaming tamaski puro paraano nagkukulang man kuntig baga kung naarog ka na mainit maski kami nagkukulang man kitubig igwa na kaming nakukuan dahil na kami nagaano sa ararayo so mga aki mi dahil na napagal pasiring duman kang arog kan inagian ning sakripisyo na magpaasan kitubig magbitbit dahil bali na uning may water system na. Kaya ngunyan, ug maunon kami, nadagdagang kanuni ni na yuning pigpagibog tapos an kuryente mi digdi, lalo mahalon ang pigbabayadan mi. Kaya ugmahon kami, may solar daan, may ilaw daa, pwede daan dyan makakuha. Dakulaon po, madam, ang samuyang pasasalamat. Nagkaigwa kami ang kami kang Ako Bicol ki water system na arugan po, madam. Maraming salamat sa kay Congressman Saldico sa tulong niyang binigay dito sa amin ng yan na water system. Kaya nagpapasalamat kami yung residente na nabigyan kami ng tulong ni Congressman Saldico. Salamat, Congressman Saldico, na dakulao na oportunidad na tinaumong tabang digdi o sa barangay ming ini o ta ikapasa na nakapatao digdi ang arog ka aning tabang sa samuya. Kaya dakulao na pasasalamat ko sa iya. Dahil akong masabi sa iya, Nagbabalik mga ka-aksyon ng tabang Ora mismo! Ayan, maray na pagkapon sa liwat partner. Ano sabi dyan kan mga listeners and sabi viewers? Sabi digdi partner, congratulations! Congrats po. Dakulo nagko-congrats partner. Sabi ni Mary Grace Estopase, congratulations. Si Leslie Santaan naman, kami po please. Etong man din, Bogs Garcia partner, nakatutok dyan sa Silver Screen Bechara Cinema. Sulo siyang nagsisini dyan ngunyan. Ayan. Pun pa kan sarong taon. Sulo lang si Bogs. And syempre sa kabus namin nakantabay ngunyan na si nakatutok, maray na pagkahapon partner. Oy, may bisita kita ngunyan. May bisita kita, makakaibahan ta si Manay Jonalyn Crisol. Maray na pagkahapon tabi, Nanay Jonalyn or Ate Jonalyn, pera ng edad mo? 35 years 35? old.
Opo. Taga saan ka po, tabi? San Roque Oh, po. diday ko na San Roque inanay, ka? ate sa na ate. Legazpi City. Taga San Roque. Opo. Ano lamang po, tabi, ang may paglilingkod mi, Manay Jonalyn? Bali po, nag-agad po ako kitabang po para po sa papa ko po, na mild stroke po siya. May bleeding Pero ang po edad yung ni papa mo? Nasa, ano na po, 57 po ata. 57, na-stroke siya. May lahi ka mong high blood, may lahi ka mong hypertension. So, ngunyan tabi, ate, ano tabi ang pagkabuhay mo? Bali po ako, may agum naman po ako, tulo naman po ang aki ko. Buko naman po ako sarang nakaista. Pero ika nagtatabang, nag-disponer para kay papa mo. Nagtarabang po kami magturugang. Pira po kamo magturugan? Anong po? Anong? Pampira ka, ate? Matua po. Matua. Kaya talagang iyo man talaga partner pag matua baga partner, iyo talaga ang inot na madisponer. Tapos pag dahil pa natapatan partner o natapuran, so pang duwa, masugpon, hanggang mag-arog ka yan, di ba? Di, paano mo niyan? Saan ka mo nagkukuha ang pangguro gastos para matustusan ining pangangaipukan sa indong ama? Bali po, pag may sobra po sa sahod mi po, tiga, bakalan mi man po siya kaya nung Ngunyan po hain si Tatay yaon po sa Kersol. harong po. Sarong nindo. Tama. Si Tatay Joel. Nasa harong. Ano po ang kahagadan mo manay kay Congressman Saldico sa Congressman Pido Garbin? Kaya nakaabot ka po digdi sa programa. Bali po, nag-agad po kami para po sa ano niya, bulong niya po. Pang-maintenance. Po. Tapos yung sa bleeding niya po sa sa payutami, nag-bleeding po yung sa ano niya. Igwa pa siya. Aside kay to, igwa pa siyang pigahaadit itong... So bleeding po. Bali po, dahil pa po napapacheck up gila yun siya. Kumusta mo yan si tatay? Nakaka-iro-iro man? Nakaka-iro man po siya, nakakalakaw-lakaw man po. Kaya lang talagang likayan na dapat dahil magtaas ang dugo, ang BP presyon, ang BP, oo. So, iyan ang sa indong handalan mo niyan. Opo. Pang-maintenance. So, yan partner, nakaabot na tulos sa kaaraman ni Congressman Pido Garbin, sa ni Congressman Saldico, ining pangangaipukan sa rong kabarangay tadyan sa San Roque, Legazpi City. Siyempre partner, di pisil baga, ang igwaning Ayun. kamatean. Totoo yan. Miyembro kan pamilya, pigahandalan mo, nahadit ka, kan sa indang pangangaipo. Nakabot na po yan sa kaaraman ni Congressman Saldico, ni Congressman Pido, an sa indo tabing kahagadan, na nairesibihon mo tabi iniong pinansyal na tabang para tabi isa sa indo. Ayan, tabi nanay. Ayan. So, 5,000 pesos tabi iyan, nanay. Pambakal ng maintenance, asin kung ano pa man na pangangaipo ni Tatay Joel. Yan. Darayan sa Indukan, ako Bicol Party List, si Congressman Saldico, Congressman Pido Garbin. Aside kayan, partner. Maliban dyan. Maliban dyan. Tapos syempre, ang pinaka-importante mo niya na pangangaipo kang tao, May ang pansap na ka. pangkaon. Okay, may pangsap na. Ang importante pa, ang pagpapanaong pansap na, bakong deng bukbok. Dahil bukbok, partner. Primera klase. Aside, syempre, partner, dapat may Kung panira. nagkakamali, sinanduming yan, o dinurado. Dapat, partner, may panira pa. Shaira Alvarado, pasok! Ayan, nanay, bitbiton mo tabi ini, medyo magabat ini, nanay, pero kagianan. Sa tuyang pang-urual daw. Oo, Jasmine Rice pala niyan. Ano ang Sabi mensahe kan mo po kay kwenta naman sa Congressman likod. Saldi, kay Congressman Pido, kanako Bicol Party List? Ako lang pasalamat po sa inda pong duwata. Maski pa paano po, natawan po kaming tabang, pang bulong po ni Papa, tapos pang ano po ninda sa pangural daw. Tubod ka na ate, na naku Bicol katabang na, kasurog pa. Opo. Ayun. So, Kaya saing ka pa. Saing ka pa. Ako Bicol na. Tapos partner, ngunya na papaabot. Anong muya mo? Partner? Luma? Luma o bagong Ligaspe? Bagong ligas. Ay, talaga! Ayan! Ang luwasan ka, pag bagong ligas, Pido. May dakulang puso. Ayan! Partner, igwa kitang natabangan mo niya na pagkahapon, asin sa satuyang pagwalta at partner, may manggagana ng tablet, may maklay man. Partner, kan sa iyang ginanahan na cash. Kaya partner, ang tabay sa nakamong mga kaaksyon, mabalik pa ang tabang. Ora mismo! 18 years akong senador at nagsulong ng mga batas na nakakatulong sa mga nangangailangan. Para sa aming edukasyon. Para sa karapatan naming mahihirap. Batas para sa aming kabuhayan. Batas para ipagbawal ang child labor. Mga batas para sa kalikasan at climate change. Mga batas na ginawa ko na napapakinabangan ngayon. Sana makatulong pa ako sa mas marami. Lauren Legarda. Nangunguna pa rin sa pagpapagawa at pagpapaayos ng mga kalsada sa buong Kabikulan, mga panturismong infrastruktura,
Kaya salamat sa Ako Bicol, tadakulaw ang tabang digdi sa muya. Mga paaralan at mga gusaling kapaki-pakinabang. Maraming salamat, Ako Bicol Party List. Marami pong salamat. Mahigit isang dekada ng naninilbihan. Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Ang hirap sa iba dyan, nagtatanim nga, pero ng galit. May nagawa na ba sila para sa masa? Kailangan namin ng kasama ng kamasa. This is a paid advertisement. Libo-libo na ang mga nabigyan ng tulong medikal. Bata, matanda, kahit sino man, lahat ng mga may karamdaman, may maaasahan. Nagpapasalamat sa Ako Bicol Party List. Hindi po namin makakalimutan ang tulong na dinala ninyo dito sa aming bayan. Maraming salamat po. Dahil iisa lang ang tunay na nagmamalasakit. Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Tapang at malasakit, sa amin kayo kumapit, si Bongo at ang Pangulo. Kami ni Pangulong Duterte, patuloy po kaming magsiservisyo sa inyo. Dahil para po sa amin, ang serbisyo po sa tao ay serbisyo sa Diyos. Ating itutuloy ang pagbabago. Ay, naku, grabe. Ang panahon kanda ipabagay ini. Minsan, luma kami sa salog. So, yung Balabagong River banda dyan. So, harayo, medyo, mga 30 minutes na lakaw. So, yan ang pagkatsagaan ko kay ito. Kasi, siyempre, wala, no choice. Yan, wala kami madudumanan. Ako katong panahon, kanura pa kaning tubig. Kuyan, nag-aaro kami sa mga, kung baga, kung bubon. May mga burabod mga pig-arukan. Kaito, kanday pa ining tubig, hirap na hirap talaga kami. Dahil nagkakarigos kami sa bubon. Nag-aarok, nanlalaba, duman kami. Panaraman mi, so naigwa ka ini ay sabi ko ay salamat sa Diyos. May nagtabang kasi siyempre maski igwa na nga ni, so hindi man enough sa muya. Kaya sabi ko ay magayon ko sa igwa kitang ay nagtabang, may nakarumdum na magtao. Kaya matulong kami ta. Para at least kanya na school year, ma-share ta naman sa eskwelahan kasi sabi din daan ng baga kaiba man na itong yung school, purpose kayo. Ini taigwa ng kuyang kan Kubicol, nakulaon na katabangan ang digdiyo kan mga residentes. Ay, nakulaon, natabang kasi number 1, so time na nakukwestiyon baga di so nakulaon kayo ito, mapad-umang kasasalo nga rayo, maala ko kayo pahirin. Siyempre, sa oras na nakulaon baga nakukonsume. Ingon yan, at least kahit ito kung pirang oras, ingon yan.
liit na lang, di ba? Halos kabanga. Tapos, masakripisyo. So, siyempre, so, kalinigan mi, at least medyo malinig-linig na, lalo na dyan sa eskwelahan, mga CR, so, at pati sa mga tinanong mi, siyempre, nakakadilig na rin kami. So, nakulaon na tabang, kaya nakulaon pasalamat din na nagdaing basyo ako dito, mga kainong project. Nakulaon na tabang ini sa muya, igwa na kaming permaminting pagpagkuha ang kitubig. Tapos, igwa nga na idigdiki eskwelahan na dahil mang kitubig, di mo niyan makakakuha na sa mga eskwela kung igwa na bagang normal na eskwela. Kulaon na tabang talaga yan. Kaya nagpapasalamat kami ninda kulaon sa Ako Bicol. Nagtawang project. Para po kay Congressman, salamat tulong po kung sa naisipan nyo na tawang kami ng project na araw kainin sa haloy mi na talagang pighahangad. Kaya ito pa pighahangad ko at pigpapakadji ko pa talaga yan na sana may tawong makatabang sa mo. Kaya ako niyan parang answered prayer kami ngunyan. Sana bako lang kami matabangan niya sana mapag-abot pa sa maabot na aldaw na sa naigwa. So, iba paligding barangay mo na ino kainin. Nanatawan nino kainin sila padagos yung manatabangan. Kasi, namatian mi talaga ang kadipisilang kandaing tubig. Lalo na pag summer baga, harap kainin talagang dipisilo nuno. Grabe, sakripisyo talaga. Nakulao, nagpasalamat kay Congressman Saldico na natabangan niya mandigdikan water system ini Kay Congressman Saldico, pinapaabot ko sa iyaan. Dakula na pasalamat na daing kapadis na pasasalamat. Salamat sa blessing na nag-abot sa iya na iniras man sa muya. Nangunya, nagkaigwa kami ng tubig. Bako sana siguro ko ako nagpasalamat ang mga digdi naka-star sa muyang sityong malang to. Yeah, nakulao, pasalamat ni. Igwa na digdi tubig. Kung po sa akong nagpapasalamat. Kaya salamat tulong po kung thank you very much. Nagbabalik mga ka-aksyon ng Tabang Ora Mismo. Partner, update sa nakita partner sa nangyaring pamamadil gadan. Duman partner sa Busay Daragalbay kung saan biktima sinda Helen Garay, an incumbent councilor sa Donsol, Sorsogon na nagdadalagan partner para busy alkalde kan Banuaan asin si Karen Birilla dangan Xavier Mirasol na pareho naman na kandidato pagkakonsihal sa Donsol. Actually, mariman nganing na kuan mo yan partner na mensionar mo. Tangon yan, nag-reply na sa ko si Mading Lalin. Ayan, importante yun yan partner kasi at least partner, pag nag-reply na si Madi, ibig sabihin nakaka-move on. Pero padikit-dikit un-reply partner ni Mading Lalin, tas siya sana ang lone survivor sa nangyaring ini. Ukon po ako okay, pade, sobrang trauma and nervyos kang namamatian ko hanggang ngunyan. Iyo, mati ko yan tabi Madi. Basta Madi, anong man tabi ang mangyari, yaon lang kami ni Pade. Ingat ka na, ingat sa natabi Madi Pirme. Partner, ang suspect duman sa krimen iyo si Peter Jumel Advincula. Alias Bicoy. Yan partner, nakasuhan na in 3 counts of murder. As in 1 count of attempted murder. Magigirumduman na enot naman na nabisto si Bicoy dahil duman sa controversial na totoong narcolis na issue. Ayan. So, rumdumon mo partner. Actually, kuya niya duman na nakakabisto ka ni partner, iyo yan duman sa totoong narcolis. Nabako man palang totoo. Correct. Sabi totoo niya, ang title, totoong narcolis. Pero kan pagsumada, siya man sana ang nagbawi, kan tatara, mabako palang totoo. Correct. May binabanggit pa siya mga personalidad partner na nagsubo-subo sa iya. Yan. So ngunyan partner, ayan man ang
ano ni Bicoy na digdi partner sa pangyayaring insidenteng ining panggagadan, inako niya partner na siya ang nasa likod kan pamamadil gadan digdi sa tulong Actually, persona. may mga naka-istorya akong taga-Dunsol kan sarong Aldaw partner, kaya lang siyempre bago ining official na kuan dahil mga churo chismis na inilumaan kung ano talaga ang nangyari. Pero may mga na-istorya na sinda and may mga ideas sinda kung paano ini nangyari. Oo. Pero partner, ang tiga hiling baga partner na anggulo kan PNP is politika and kwarta. Tama. Yan. Kasi partner, mga negosyante, ining mga biktima. Actually partner, ininadangog ko sa ng istorya ha. Ang talagang duman sa mga within mga mga hararan ni sa inda. Ang nagluluwas partner, medyo kukuyanda ini, nagsusubli o nag-aarugan ini, may arugan ng kantidad. Ngunyan day na paunrahan. Day na paunrahan. Plus, gusto niya makalaog duman sa grupo, dapat duman na maggrupo so itong grupong ito, takandidato man so. Pero kaya yan, nga mga ni partner, istorya politika nga ni. Mga istorya And sa yan rupo dumaan. partner, ining si Helen, ang Garay partner, Advincula Garay, dati naman ini partner na nagreklamo. Tama. Inireklamo ka ni partner ang alkalde, vice alkalde dyan sa Dunsol, Tama. sa ombudsman. Yan, Kaya yan partner, ang mga tigihiling partner na mga rason na talagang ining si Helen Garay, na talagang partner na naglalaban. Tama. Talagang pag may nailing siyang katiwalian, talagang bibusesan niya yan partner. Kaya iyan partner, nangyari ngunyan partner na naaresto na ining suspect na si alias Bicoy. And siya nasa presuhan na sa mga oras na. Ayan, tulos man partner, nagpaabot nin pakikidumamay ang ako Bicol Party List sa paagi kan tabang ora mismo asin kan Action Ko Center. Siyempre partner, padagos man ang investigasyon na pigigibo kan kapulisan sa krimen. Kasaro kita partner, kasaro kita kang nabaya ang pamilya sa paghagad ng justisya asin lugod man tulos ining maitao sa senda. Iyo man ang kurahaw talaga kan mga kapamilya and mga suportadores kan mga personang ini na nabiktima kan makaturutriste na pangyayari diyan sa Busay. Kinakaimbultuhan ni Bicoy at saka ining mga kandidatong ini kan Dunsol Sorsogon. Na nagkataon nga ni na saro dumang partner na madihunta na nakaligtas, madihunta. Not partner na pinadarahan ni na pakikidumamay partner an ining nabayaang nabayaang pamilya ni Helen Garay and suminunod partner duman mismo nagpasiring man ang team sa Dunsol Sorsogon para duman man partner sa duwang biktima. Yan. So yan talaga, medyo makaturutriste and sana partner, dahil na ini mangyari sa mga masunod pang mga aldaw dahil harayo pa ang eleksyon. Oo, dahil lang Gulpi partner pa. sa politika, iguang mga nagbubuhis na buhay. Yes. Kaya makamurumundo partner, asin sana, bako na, arog kayan sa mga masunod na panahon, asin eleksyon, ang mangyari digdi partner sa Satuya, asin bako lang digdi partner sa Kabikulan, kundi sa bilog na nasyon. Tama. Iluwas na partner itong mga dagit baga, kasi ang eleksyon baga, Dahil pwede panapanahon man sana. Ang politika baga, pwede man narilibak-libakan sana. Arog lang ka ito, dahil nang may magbuwis dahil na buhay. magkaipuan, magkitil kibuhay. Tama na ang mga patot sa dahan, rilibakan sa Facebook, padarangugan. Kung baga, kung padarangugan. May diit na ratak, may diit na dikit ratak-ratak. na ratak or banat, normal man yan sa arog man politika. katubawian. Pero bako, magbabawi yung buhay. Alimbawa, kita digdi sa laog, may kanya-kanya kitang napupusuan. Irespeto taan, kamautan kan lamang saro. An makamurumundo Halimbawa ka ni niya, partner. ang gusto niya kulay pink. Pink Diyan siya. siya masaya. So be okay it. ka pink. Correct. Ika gusto mo kulay pula, diyan ka sa pula. Ika man Respeto. gusto mo kulay green, diyan ka man sa green. Ayan. Di man ang problema. Sabi Ika nga ni man Baga, partner, gusto mo kulay asul, diyan ka man sa asul. Sabi nga ni Baga partner, Pag sabi partner, ang kasabihan, what color? what brand? Irespeto ta. Yan. And partner, ang kasabihan na sana partner, dadaita paghayaan ang politika, maraot ang satuyang pagbabarkadahan, pagkakamigo, amiga. May kanya-kanya kita. Kaya nga ni ang politika baga partner, demokrasya. Correct. Yun yan ang pagkakataon na pigtatawang kita nin chance na magpili kang gusto. Gusto sabihin, dahil mo man pwedeng pagbutan kung si sayang gusto niya. Sabi nga ni Baga partner, we are living in Irespeto democratic mo kung country. si sayang gusto niya, irespeto niya man kung si sayang gusto mo. Correct. Yeah. So, iyan lang ang kahagadan ta partner. And dapat, sa satuya man mga kababayan dyan, sa papabuto na eleksyon, gamiton ta sa tama, asin, gamiton ta ang satuyang obligasyon, asin karapatan na pumili ning tamang kandidato. Para man partner, di kitang magbasol pag abot kan panahon. Ayan, so bakong buliro. So nagigibo talaga kang trabaho. May tunay na serbisyo. Yan. Ayan. Partner, uli na ang satuyang tablet winner ngunyan na aldaw. Sa madaling tataramon partner, so nagpapabulos na.
Yan. Patungso nag... So nagpapa-groundbreaking pa sana. Dapat partner, inauguration tulos. Dapat tulos partner na itaw ang tabag sa mga tao. So, kapag sabi kan partner, magamit na, ma-appreciate na, as in makatabang na. Tama, yan. tama. Partner, sa tuyang tablet winner mo niya na pagkahapon siya si Sherlyn Inopia. Maray na pagkahapon, congratulations sa imo tabi, Sherlyn Inopia. Basa. Uyaan sa iyang mensahe, magandang hapon po, lalo na po sa ating butihing Congressman Saldico, at sa mga staff at host ng Action Cause Center. Magandang hapon po, ako po si Sherlyn Inopia, manlapas ng Masbate. Nakatira po ako sa sitio Nahubgan, Gangao, Balino, Masbate, at kasalukuyang 4th year college po, nag-aaral sa DBESMAT or DBESMSCAT. Ako po ay umaantabay sa inyong programa at maging isa sa mapili na manalo ng tablet para po sa aking pag-aaral at sa pagtitisis dahil po wala akong laptop. Malaking tulong na po yan sa akin upang maging maayos po ang aking pag-online class. Dahil po sa iyong cellphone kong gamit ay di na niya kayang mag-install ng mga mahalagang application na gamit sa online class. Nagsasaka lang po. Walang lang. Dapat magsasaka po ang ikinabubuhay ng pamilya ko. Sana po mapansin niyo po. Maraming salamat. Ayan na nga, and God bless. napansin na. Correct. Congratulations sa imo tabi, Sherlyn Inopia. kan Balino, Masbate. Alaton mo, may mapod sa imong staff kan Action Cause Center kung paano mo maklaim ang sa imong ginanahan na brand new tablet, regalo ni Congressman Saldico. Sa samuyang pagbabalik, cash raffle na, dyan sana kamo, mabalik pa ang tabang Ora ora mismo. 18 years akong senador at nagsulong ng mga batas na nakakatulong sa mga nangangailangan. Para sa aming edukasyon. Para sa karapatan naming mahihirap. Batas para sa aming kabuhayan. Batas para ipagbawal ang child labor. Mga batas para sa kalikasan at climate change. Mga batas na ginawa ko na napapakinabangan ngayon. Sana makatulong pa ako sa mas marami. Lauren Legarda. Hindi rin nagpahuli sa pagtugon sa mga pangangailangan ng ating mga healthcare workers at mga frontliners. Sa simula pa lang nitong pandemya, hanggang sa ngayon, walang humpayang pagtulong. Ay, nagpapasalamat po ako sa pagtaon ng tabang hali sa ako Bicol Party List. Salamat kong dakula sa duwang congressman. Kayo nakakatabang sa miya sa gabi. Maaasahan, ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Malayo na rin ang ating narating sa pagpapagaling ng bayan. Huwag natin hayaang masayang ituloy ang laban. Tapang at malasakit, malalapitan kahit anong oras man. Kami inyong maaasahan, tapang at malasakit. Sa amin kayo kumapit, si Bongo at ang Pangulo. Kami ni Pangulong Duterte, patuloy po kaming magsiservisyo sa inyo. Dahil para po sa amin, ang serbisyo po sa tao ay serbisyo sa Diyos. Ating itutuloy ang pagbabago. Problema sa tubig, agarang binigyang solusyon. Nagpatayo ng mga solar-powered water supply system sa mga liblib na lugar. Libre, malinis at maaasahang supply ng tubig 24/7. Dakulaon ang pagpapasalamat niya mo. Dahil may ikamalilingan habang kami nabubuhay. Dakulaon ining tabang para sa gabos na tao digdi. Salamat po. Para sa ating mga kababayang nasa laylayan, ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Damdamin ang kasawian, may bukas pa sa iyong buhay. Kaisa po ako ng masa. Ang programang Riparo, mahihiling sa Action Ko Online TV.
asin madadangugman sa 90.7 Radyo Uragon Legazpi, asin 88.7 Uragon News FM Virac Catanduanes, kada Lunes hanggang Biyernes, alas 9 ng pagkaaga. Riparo! Actually, our school has the Nawasa. Kaya lang it consumes much of the MOE of the school. Yung mayroon doon sa likod ng senior high, yung rain-fed na istakan, meron din doon. Pero siyempre it's not safe for the plants, watering the plants only and cleaning of the CR. But sometimes there is no water available. So, we really rely on the Nawasa, which is very expensive on the park. There are times na there's no water. So, syempre, mahirap. Physically, mahirap kasi bomba. Pero din sana, meron din. Pero yun nga lang, bomba. Hindi gripo na meron na sa loob ng bahay. Hindi siya naiinuman. Kasi, marami ng bahay. Siyempre, hindi mo na sure kung clean yung water. Marami ng mga septic tanks. Yung iniinom, bumibili kami. Mas easier siyempre. Hindi na magabit-bit ng tubig from poso sa padiretso sa balay. So, easier siya. Siyempre, malaking tulong siya. In case pa na pwede siyang inuman, hindi na kami bibili ng drinking water. Din yon. For 1 month, kung nagko-consume ka ng 1 gallon a day, almost 900 per month din yon. So, kung pwede na siya inuman, yon, isang tipid. As of this time, we are anticipating that this must be used by the students during by the time that there will be the face-to-face soon. Of course, it will be of great help for the students' consumption and for the teachers also for cleaning the surroundings and within their area of there are service centers, we have canteen, we have guidance clinic, we have clinic, we have canteen, we have guidance cubicle, we have the faculty room. So it really needs huge amount of water which can be drawn from here. Minute lang puno na yung balde. So maano talaga siya, madali makakuha ng tubig. So we are thankful that we have this project of the Ako Bicol, which will hopefully be of benefit and be useful to the school. Because each room has its own toilet to be maintained. So we really need that for the cleanliness and health concern of the students. Thank you very much for considering the erection of this project for the benefit of Barrio National High School. And we are considering it
in behalf of the high school, I am considering it that it is a blessing. It is of great help for the people here in the school who will be the people, the internal and external stakeholders will of course benefit to this. And of course, the people around the school. Thank you very much. More power to the Ako Bicol. Yung Ako Bicol talaga, kahit hindi lang sa water system, ako personally, alam ko marami siyang natutulungan. Yung pag may mga nangangailangan sa hospital, di ba? Doon nga sa BRTTH mismo meron silang office, makakalapit ka. So malaking tulong siya sa mga Bicolanos or Albayanos specifically. Tapos ano pa ba? Alam ko meron din silang mga scholars, di ba? So yung water system is another project na naman nila na I think makakatulong talaga siya. Lalo na sa mga barangays na mahirap talaga yung tubig, yung mga tataas na barangay. So, pasalamat syempre. Thankful sa Ako Bicol and kay Congressman Saldico. Nagbabalik ang Tabang Oranismo! Nakikig partner na naman! Yan ang dapat kasi nagigising ang ating katawang lupa. Pero before that, partner... ko, basta sa katapusan na nagbabalik, duman sa haranina sa makapasyaw na sa kuya. Yan. Sabi ni hapon, Ma'am Remy, Sir Joshua Bati, Makinyana family, Buda Golondrina family, Astillero family, always present. Salamat po. Ninang, permi mo na kami tabi tigilingawan i-greet sa FB Live, pigbabati, paano sa radyo? Ayan. Good PM, sir. Si Ram, Ma'am Rems, pabati Manggabos na taga-barangay 14. 14. Pa-shoutout din po, sir, ang number 1 na para Harukan Albay. Ayan, si Mark Anthony. Ate. Yan. Siyempre nakatutok man partner, Norjana, salamat, Abbas. Ang apelido niya partner, middle name niya, salamat. Salamat. Ang English yan, thank you. Alright, ganyan na pagkahapon, partner. Kasabaitaan, pinakamaswerteng babae, pinagpala sa babaeng lahat. Ini partner, so nagsimbag kan sa tuyang pag-apod sa saya. Dahil niya in-ignore ang sa tuyang apod. Pirang ginanahan niya? 5,000 pesos. Ano? Grabe. Siya partner, si Ate Russell is 1. Ang apelido mo is 1. Kaano-ano, ilang mo? Kaano-ano mo si is 2, is 3, is 4, is 5. Mga aki. Aki mo. Nata naging is 1 sana. Dahil nadagdagan. Dahil nadagdagan. Saan ali ang mga apelidong is 1? Masbate po. Masbate. Ay, kababayan mo ang sa kuyang nanay. Pinsan nito si Silver. Silver Swan. Pero partner, nagulat ka, no? Ganyan kami dito ni partner. Biglaan na sana. Saan ka sa Masbate? Ay, bako mapo ako. Sunaagom po. Sunaagom mo. Saan sa Masbate? Ay, ikaw minagom. Oo, ikaw. Bako, siya ang nag-agom sa po. Sigurado ko kaya. Sabi mo kaya sunaagom mo. Saan sa Masbate? Sa Balod po. Balod, Masbate. Balod. Pira ng aki mo manay? 2 po. May plano pang dagdagan? Aday na po. Tama na. Isa na pala, hindi. Is 2, is 3. Sabi mo, is 4, is 5 pa. Ano ang trabaho nindo ni Mister? Ako po, wara. Siya po, nasa grocery po. Grocery. Anong trabaho niya sa grocery? All around po, driver, nag-deliver. Anong trabaho kayo nawara? Anong pigigibukaan? Ay, ako sa harong. Sa harong. Sa ipo karong nindo? Dakulon. Sa ipo karong nindo? Unlimited. Hindi po sa Barangay 8, sa may Bagong Bayan. Bagong Bayan. Kapit-bahay mo sina Miss Russell, buda sina Sir RJ. Si nagdadalaga na counselor, Greg Lipa. Yan! Ay, neighbor mo. Yes. Kumusta man si Greg Lipa? Ano mariman na tao yan? Mariman po. Dahil man po kami na namamati na mga Dahil pwedeng liba. Kung digdi, anong Ano? Dahil pwede. Dahil pwede. Pero wala man talaga ikang So maray na tao talaga? Maray po. Matinabang? Opo. Ayan. Ang burubarita ko, bako man yan chick boy si Pade. Ayan, anday ko po aram. Dahil siya maisimbag partner. Tanagapot pati ka. Ika pa tanagapot. Pero mabuo talaga yan. Mabuot po. Nagdadalagan siyang city councilor. Anong pangalan? Greg Lipa. Kung nga po tuntakan mo niyan. Siyempre, taga-barangay mo, dahil mo yan ipapadaan. Siyempre. Halimbawa, election mo niyan. Pampira. Ilalag mo sa balota si Greg Lipa. Dayan mawawara sa 1 to 5. Yun! Sa 1 to 5. Very good talaga. Kung
nagdadangog katabi pa din Greg. Alam na. Ayan. Pinsan ko yan. Dahil pa din Greg, asikaso nga ni. Asikaso nga ni. Asikaso. Primoy! Kating primoy! Pangapuda na kay Greg Lipa. Anong masabi mo kay Anong Greg masasabi Lipa? mo? Anong... Sa Team EPG yan eh, bagong Ligaspi. Sige, ano ang mensahe mo para sa iya? Sana po sa nagdadalaga na counselor na si Greg Lipa, sana po kung makalaog man po kamo, sana day mo man paglingawan ng barangay ta, na mapaayos man. Ayan, naglalaog si ate. Dahil neighbor mo si Pading Greg Lipa, sabi ang idol ni Pading Greg Lipa, si Ramon Revilla, senior. Ayan po. At saka si Dolphy. Si Bandolp. Si Bandolp. Napaulok si Maybel. Anong naisip mo, Maybel? Si Bandolp. Nailing mo na si Bandolp sa personal? Uni ba ka man? Marayo ka pa. Marayo ka pa. Marayo ka pa, de. Ay, yes. Alright. Ay, paresip mo na yan. Ano ang pagmati mo? Kanaapudan ka na araman mo na manggagana ka ng 5,000. Yun ako sa katarating ko, nag-chismis ka na naman. Iyo, naghihiling ako sa naapudan Marites niya ka. yan. Oo. Marites ka. Bako man. Bako man. Mas parinan Marites kaysa Marisol. Totoo man sana. Totoo. Aramon Marisol. So niya ka sa kapitbahay. Iyo, Nag-ano tigapot ako ka? kang aki ko, nagkukwentuhan. An Marisol, so para sulsol. Tama. Aram na nindo. Kaya parinan Marites. Ayan. Ang ngunyan tabi, iyaw ka duman sa kapitbahay, inapod ka kan aki mo. Tapos, sabi niya, mama may nag-aapod niya sa cellphone mo. di pasalamat ka sa aki mo. Taso aki mo ang nagdarasa sa imo kan cellphone na may nag-aapod sa iya. Kaya tawan mo siya ha. Iyo po. Tawan mo. Sa imo gagamiton ining 5,000 pesos. Sa indan duwa. Sa indan duwa. Dahil ng pantulo, pangapat. Dahil na. Tama na. Okay, give me your hand. And count. 1, 2, 3, 4. 5. Congratulations! O anong masasabi mo Ang ngunyan laugan mo. kay Congressman Saldico at saka kay Congressman Pido Garbin? Sa action ko, tabang ora mismo, lalo na po kay Congressman Elizaldico at sa nagdadalaga na masunod na mayor. Ay! O tolong. Pagbilang ang ganda sana. Bata partner, ang mga ano mo yan, ang mga street light. Oo. Dahil taman pwedeng sabihin partner na ano, ilaw bagay din ng tahanan. Oo, pero naglalakaw-lakaw. Naglalakaw-lakaw. Tapos syempre, nakikichismis baga sa kapitbahay. Kaya magdilang ang Ano sana. si Congressman Pido Garbin iyo ang? Masunod na mayor. Sa iling mo talaga, Garo gusto ko na partner. Garo gusto ko nang ikarigos ang kape. Oo. Sa iling mo talaga may magayon na mga programa. Asin proyekto, asin magiginibo si Mayor. Sana mamatik niya mo na ang bagong Ligaspi. Iyo po, ang bagong Ligaspi. Parang taon taki pagkakataon baga. Siyempre pag sinabi ng bagong Ligaspi, Mayor Congressman Pido Garbin, kasabay dyan ang Greg Lipa. Yes, syempre. Di kayo papadaog. Kababayan. Gusto mo si Mayor Pido na? Para magkaigwa magaki pagbabago. Masingan ibaga sa sadiri ta kay po ang taki pagbabago. What more pa po so para sa gabos. Yan! Rabos kung rabos, gabos kung gabos. Yan si ate. Sige tabi ate ha. Para mo partner, maray man minsan an Mirasol, Marites, na-scatter, na-isprag niya partner, sumaray na bareta. Congratulations, Gerard Tami sa imo ate. Iba man dyan sa mga amor. Iba man. Congratulations, regalo yan sa imo ni Congressman Magligay ka partner ni sa amor. Congressman Pido. Magligay ka partner sa amor. Nata ito. Kan mga amor. Amor. Amorites. Amoretes, Amorsiko, Amor Porpio. Bala nakataki dyan, partner. Partner! Hoy! May nagkubra na kang ginanahan. May manggagada na naman. Siyempre! Ulit ako niyan, partner. pesos. Algaunin! Miyerkules, 1,000 pesos. Ano kung magbayli ining sa malamig? Ayan, sige daw, partner. Sisa ito. Si Melanie. Sige daw, si Melanie. Mga tugang. Binigla din ni Rodrigo. Don't be too excited. Sige. Atras ka da. Atras. Okay. Ladies and gentlemen, eto na. Ang garapon. Dala ng ating baguhang members ng Malamig Dancers, Melanie Calderon. Subukan mong makinig, nag-iinit ka, kailangan mo na. Sa malamig. Sa malamig. Ikot. Ayan!
Sabi niya partner sa kuya, nag-aarog sa kanyang partner, sabi niya, pwede na yan, ma'am. Oy, pwede na. Pwede na yan, ma'am. Grabe yung pakimiirak. Ang importante, nakaraos. Correct. Medyo makukulog, nangangalay na sa kuyang balikat, partner. Ay, congratulate mo ako, partner. Congratulations, partner. Ayan. Nagkaigwa ka na ki-initial na eleksyon. Ayan. First dose, preparation yan, vaccination. Preparation yan, partner, sa mayor na eleksyon. Ayan. Ang number 0950 0950 183 183 9672. 9672. Siya si Maripe Lamisiria. Aray ko. Kan Camarines Sur. Aray. Dahil mo manay kami digdian, pagbunot talagang tsambahan yan. Kung siya yung nabunot Hoy, yan. maray na pagkahapon! Maripe! Is that you? Maripe! Kano-ano mo si Marites? Ayo po. Ayo. Bitbit mo si Marites? Ayo po. Ayo. Si Marisol. Opo. Oy, talaga. Madali talaga ka istorya. Yan sa grupo ninda yan. Yan. Nag-ano ka ganyan, Marife? Mayo man po. Tagasain ka dyan sa Camarines Sur, Marife? Kadlan. Kadlan! Kadlan, pili Camarines Sur? Garo natakot ako bigla. Ay, kumusta mo ako sa mga barkada ko dyan? Yaon dyan, sugabos na mga barkada ko sa Kadlan. Ano, itong partner, nakaralagdig di ang kamot. Dayman. Midbid mo? Midbid mo sa mga barkada ko dyan sa Kadlan? Isay po yan. Isay po yan. So dyan baga sa may pakabalyo sa tulay? Sa pagultanan kan tulay sa kamay eskwelahan? So aralabaw ng long sleeve. Bago makaabot, di tulay mo na, Kadlan Bridge. Tapos bago ka makaabot sa Marapong Bridge. So aralabaw ng long sleeve baga partner. Tapos day ka na Yan makahiro. dyan ang mga barkada ko, Barkada manay. mo ito? Pero pag barkada mo, ano duman? Ay, dakul. Dakulon. Pero pa mga masunod na makantos duman? Ay, dakul pa. Dakul pa! Jesus, makatakot partner. Ay, Maripe, nag-ano ka? Day man nga ni, danggig ni Ibo. Nagurigda. Si Sayin kataid mo habang nagurigda. Mayo man po. Oy, miyembro ka kan mga malamig ang simoy ng hangin. Ano daraga ka may agom? May agom. Pira, anake. Saro lang. Ayan. Saro lang. Pira nagom. Saro lang. Maripe, Diretso ko na partner. midbid mo ini, bisto mo ining nagapod sa imo. Ayo po. Sisay. Action Call Center. Ayun! Maripe! May advance kaming regalo tabi si Congressman Saldi sa imo, 1,000 pesos! Ayan, 1,000 pesos! Oy, Maripe! Salamat. Ha? Po. Ano ang masasabi mo? Anong pagmati mo niya ng gana kani 1,000 pesos? Salamat kong maray. Ayan. Ano ang masasabi mo kay Congressman Saldi na tinauan ka nin amay na regalo? Ngunyan tabing papaabuto na Pasko. Sana po padagos lang. Ayan. Okay. Sige, congratulations Marifel Lamiseria Oy. kay Camarines Sur. Abangan mo, Maripe, may maapod sa imo kung paano mo makuha ining 1,000 pesos na regalo sa imo ni Congressman Saldi ko kan Ako Bicol Party List. Ayan, katabang na, kasurong pa. Congratulations! Oy, Bye-bye. nakamonitor sa tuya ang pinakasikat na announcer sa Pulanggi. Si Sayan, partner. Tita Eva. Tita Eva, dear Tita Eva. Yan, si Tita Eva kan Pulanggi. Maray na paghahapon sa imo, Nakaantabay man Tita sa imo Eva. ang lover boy kan Manila Rapurapol Bay. Si sa iyan. Rolly Bazar. Oy, maray na hapon tabi sa imo, Kuya Rolly Basar. Nakatutok man ko niya na pagkahapon, si Arvin Tabuso dyan man sa Catanduanes. Si Abigail Bancod siya, sana po mapili nyo man po ako. Norjana, ayan, nakatutok ko niya na pagkahapon. Salamat tabi sa inyo. Partner! Oh! Congratulations sa imo tabi, ate. Ha? Pagpauli paano yan? mo, ibariwas mo ang maray na bareta. Paano yan, partner? Inabot na kita partner ka sa tuyang oras Para mientras. Para mientras. Napamamaaram mo niya na miyerkules. Yan, pirang aldaw na sa na partner. O, pira. Pasko na. Binilang mo na, pira. 38 days to go! Ayun. 38 days na sa mga tugang, Pasko na. Kaya dapat mga tugang,
pirmi kitang mabuot asin gumibonin maray sa kapwa. Basta kay Congressman Saldico, araw-araw ay Pasko. Para sa Ayan. mga Bicolano. Correct! Ayan. Merry Christmas sa inyo tabi mga tugang in advance. And syempre partner, inabot na kita kan oras ng aning kitang paramiantras na magpaaram sa agaliwat. Parehas na oras asin parehas na programa. Kami yan sa indong nakairiba, deng iba, Remy Araneta Mindones, Anma Salvador, ken Bicolandia. Ako mampuan sa indong lingkod, Mr. Siram, Joshua Martinez, masiram na hapon Bicolandia. God bless, mapasatuyang siram. Asin, mabuhay! Bara na pagkahapon, asin, salamat! Aksyon ko sa mga nangangailangan, aksyon ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan, aksyon ko patuloy na magsisilbi. Aksyon ko